Tawh biakpiakna a zang khawm thei ding hi lailai manin ah hampha mahmah hi hang ci a thakin i hamphatnate phawk kawm in ah phatna biakpiakna suakta takin i neih khit takte khai guai. Tuni a tuamdang biakinn ah mipi lam panin ah zong i Lai Siangtho thusim pen a mai lam pan a gen bek hi mawk in, no zong lungkup thei ding tampi tak om ding cih telsa ahih ciangah mai tawh khangnote a lakah hong vak dingin mipi lak panin ah zong dotna dawnna cihte thu kisitna ahi valval lo, kiholimna nei nuam cipcip mah ta se leh Topa in hih ciang hong tonpih a hong paipih mah a i biak Pasian hoihna hi ci-in pulak nuam hi hang. Lai Siangtho mun mun nih i vekpi in ah a kibang in ah simkhawm ni. A masa pen Piancilna a lian 25, a neu 28. Pulpit lamte in Lai Siangtho bu pua ding leute, no na Lai Siangtho bu a na la simsak un la, ko a nuai-a ten PowerPoint tawh sim ziazia ding. I vekpi in ah i muh leh khatvei a kituak in ah Pasian kammal pulak khawm ziazia ni ei. Khat, nih, thum. Piancilna, Piancilna a lian 25, a neu 28. Esau sa matsa nene ahih manin Esau mah it zaw a, ahi zongin Rebekah in Jacob it zaw hi. Thu nam nih om ei. Kua in kua it zaw cih den ciang kidong kik ni maw? A khat zaw ah Piancilna a lian 37, a neu 3, bulletin ah 3 hi in ah 4 dong simsuak nuam hi hang. Khat, nih, thum. Piancilna. Pasian sum zong pai zong teng tuah phasak in, kumpi nasemte tungah Topa na maipha hong ngahsak inla, nangma nasemte hong lawhcingsak in, laisim sangkahte tungah cimna le pilna hong piaksak inla, Pa Pasian, kote inn a gam a omte ka omna ciatciat uh ah Topa tuni mahmah in thupha pia in hong vehsuk ding lunggulh in, hih thu teng khempeuh kipat pan hih ciang dong nong gualzawhpih bangin a om lai biakpiakna khempeuh zong nangma zia bangin hong makaih toto ding lunggulh in, Jesu min tawh in ah thu kong ngen uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Halleluiah. Vekpi in ah zingkal pha. Tu zingsang Nipi ni siangtho in ah Cimnuai Innkuan, MIT, MICT le TBCY pawlpi sungah a om thu-um mi nu le pa, u le nau, sia siamahte tawh hih bangin ah eiteng a kimukhawm thei le kikhawmkhawm thei dingin ah hun pha hong pia i biak Pasian in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni hih thugenna tawh mah a masa pen in ah ka lungdamna uh hong pulak nuam ung. Hih bangin ah MIT, MICT ah Lai Siangtho sangkah in i om ciangin ah, a beisa hun a makai masate i gelna om mah bangin ah kikhawm toto in ah kum sim in ah pawlpi sim, ei kampau phen a kul lo pawlpi a neite kiangah kikhopkhop, kilawmtat khop theihna hun kong nget uh ciangin ah hih bangin ah TBCY pawlpi in itna tak le phal takin ah kote a dingin ah hih bang hun nong piak man un ah a masa penpen in ah, hih bangin ah hun a gel pawlpi makaite tungah ahi zongin ah pawlpi mi khempeuh tungah ka lungdamna uh, ka lungsim tawng, ka lungdamna uh tuni in ah na mai uah hong pulak nuam ung, lungdam mahmah ung cih hong gen phapha nuam ing. Tua ciangin hih bangin kong pai uh ciangin ah hih MIT, MICT ah sangkah kuate hiam cih zong pawlkhat in nong thei nuam ding uh a, bangzah pha hiam cih zong nong thei nuam kha ding uh hi. A masa in ah, hih sangkahte pawlkhat mel lahna pen den ciang hong lak ding na, tun bel a phazah hong gen masa ning. Tu laitakin ah MIT ah pen sangkah sangnaupang pen vekpi in ah kigawm 20 kim kipha hi. Tua tengah MTh ah khat kipha a, tua ciangin ah M.Div 1 ah, M.Div sangnaupang ah pen vekpi in ah M.Div kum khatna pan kum thumna kua kipha hi. Tua ciangin ah a dang program khat ah MACS ah khat, tua ciangin ah MACD ah khat le BALS pan ah mi 10 khawng, sangnaupang vekpi a gawm 22 pha, sorry. Tua ciangin ah MIT ah pen tulaitakin Cimnuai innkuan sung panin ah laihilh sangsia pen thum kiom hi. Tua a thum teng zong pen hih i pawlpi sung pan mah hi a, Sia Mang Tung Thang, Sia Ko Van Mung le Sia Zen Khan Dal hi. Tulaitakin ah sangsia thum omna lakah sia nih pen gamdangah pilna sinah va pai uh hi, Sia Ko Van le Sia Zen Khan Dal. Tua ciangin ah hih teng pen MIT a sangkahte hi a, MICT ah pen sangnaupang tulaitakin ah Cimnuai innkuan, Kamphen Kulo sangnaupang nih om a, amaute pen tuni eite tawh hong kihel khawm thei lo, amau sang panin ah amau program tattat om ahih manin ah, eite tuni hih lakah hong kihel thei lo hi cih hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah a nihna ah tuni-in kong pulak nop thu in ah hih Cimnuai innkuan i kipawl ciang hih Cimnuai innkuan in ah bang sem a, amaute in bangci kalsuan hiam cih, ka kalsuanna uh kum khat sung tawntung ka sepna uh le sep dingin ah ka geelnate uh tawmno cik khat kong pulak nuam ing. Hih Cimnuai innkuan a kiphotkhiatna pen theihsa mah bangin ah minam dangte lakah a diakdiakin ah hamsatna, nopna i tuah zenzen a le hih ei tengin ah luang kipha mah mate, ki-ompih masa pen ding cih ngimna tawh hi a, a diakdiakin ah sangkahna sungah nopna le dahna ah kitotpih, kikhawlpih ding cih ngimna, geelna lianpi hi. Tua ciangin ah ko sangnaupangte in tu laitakin ah ka nasepna sungah kha khat in khat vei ta thunget khopna le mate hun sel pen, ya, i pawlpi sungah Siansuang Pu Pu Dam Khua Nangte kiangah kha khat in ah khat vei ta kikhopna le thunget khopna nei den hi ung cih tua hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah ka lawm ka gualte sung uah dahna, innkuan sungah dahna i tuak khat a i tuate ah kihehnepna, kitutpihna nei ung. Tua ciangin ah lungdamna om le zong tua hih lungdamnate ah lungdamna kilak in ah hih bangin ah ki-uapna nei hi ung cih tua hong pulak nuam ing. Hih pen tukum sungin ah ka sepsate uh le ka sepsate uh na hi. Tua ciangin ah tukum sungin ah mailam a sep dingin ah ka geel uh nam nih om a, tuate pen khatna ah kum sim phial in ah ka neih uh hi. Cimnuai Khuavak magazine a volume 16na zong tukum sungin ah hawmkhiat dingin ah geelna nei ung. Tuate zong thungetna tawh hong panpih un. Tua ciangin ah khat lai-ah tukum sang khak ciangin ah Cimnuai innkuan in ah ka geelpihna uh ahi Long Gospel Trip mate hi i gam sungah om, hi Kawlgam, Zogam ah om Zomite kiangah kamphen a kul lo ei Zomite lakah lungdamna thu tangko dingin ah pai dingin ah ngimna lianpi nei hi ung. Tua ka pai ding zia uh ka hi Shan gam lam pan pan dingin ah Kawlgam Mandalay ah, Khalkha, Falam ah, Tedim ah, Kawlpi ah, Tamu ah cih bangin ah, tua bangin ah hi gospel pai dingin ah ngimna geelna nei hi ung. Hih ka geelnate uh zong a lawhcing theih nadingin ah nu le pate mah in thungetna tawh ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zongin ah kisam bangbangin ah nong huh nading un ah zong hih tak panin ah a takin ah hong gen nuam, huhna hong ngen nuam ka om leh ka sepzia ding uh tua hong pulak nuam hing. Tu-in ah ka thugen ding zong tam om nawn kei a, kong khup nadingin ah, hih tukum sungin ah hih pawlpite tawh kilawmtatna pen tuni hih TBCY tawh a pat masak pen kilawmtatna hi a, tuni hih hun man ciangin ah TBCY khit ciang MZBC ah pai ding a, MZBC te tawh kilawmtatna nei ding hi ung. Tua ciangin ah mai kal ah hih ZBC Agape Zomi Baptist Church tawh hih bangin ah kilawmtatna nei ding hi ung cih ka vai uh tua teng a tomin ah hong theisak nuam hi, hong gen nuam ing. Tu in ah ko Cimnuai innkuan pan tuni hong pai thei teng in ah, Pasian min phatna kong nei ding a, My Jesus, my Savior, oh, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. My Jesus. Na kiangate na na lel inla, Tuni Cimnuai innkuan nipi bel nuam mahmah ei. Nan na ci dih bo. A Cimnuai le a nuam tawh hel nuam hi ciang a. Lungdam. Pasian in a hun a hun in a mite kaikhawm zel a, ama min phatna late cisak zel a, a thute ngaisak zel a. Tun zong maikal ah innkuan nipi i zat ding taktakte Pasian in Cimnuai innkuante hong sawl hi. Nitak ciang zong Sia David Lah Gospel te zangin ah ama thu nungta an bang a um khawm lianlian dingin a hun pha pia ahih manin ah Pasian tungah lungdam hang. Tuni mel kilahna nei nuam ahih manin ah khualzinte ahi zongin ah, khualzinte hong kikte mun tuamtuam pan ahi zongin ah mate. Tua ciangin ah ka khatvei kikhopna hi TBC pawlpi ah i cih zongin ah hehpihna tawh dinga na mel uh nong lahna le pawlpi mite nong muak nuam hi ung cih pulak nuam hang ei. I omna tek pan nong dinsak nang uh. Lungdam ei. Topa'n thupha piaksak hen aw. Lungdam ei. Noteng nong kihelna uh hangin ah kikhalum suah mahmah hi ci-a i thupha sanna, Pasian i ompihna a thakin ah tel phadiak hi hang. Thuzaksakna lamah pai ding hang a, i program laibu ah thuzaksakna cih lamah na etsak un la, i sumpi WD Mission cih bangin ah i sumpi ngahte, WD mawtaw lei nang, sehsuah sumpi cih bangin ah a hun a hun in ah Pasian thupha khat khit khat i sannate mu thei ding hi hang. Pakpiakna ah Nu Kham Khan Niangte innkuan in ah pa uh, Pa Pau Do Dal nusiat zawh kum 8 cin haksatna kawmkal ah Pasian in ompihna lungdam kohna in ah pulpit pakdawh hong zem ahih manin lungdam hang. Innkuanpihte Pasian in thupha hong piaksak hen la, mailam ah zong a nuntakna lungdamna tawh kidim semsem in thupha hong piaksak ta hen. TBC One Clinic kikhop man khit ciangin ah Professor Doctor Lieutenant Colonel Vung Suan Thang in ah damlote etna hong nei ding ahih manin ah i hun neihte khoi hi mate hamphatna na la in ah i kilah theih ding, siapa tawh i kimuh ding a kizawn nuam hi hang. Nitak ciangin ah i kigengen sa mah bangin ah Sia David Lah Gospel te ei kiangah kikhop om ding ahih man nitak nai 6 panin ah nai 10 sung kikhop om ding a, ferry zong a nai a gamla ferry kivaihawmsak ding ahih manin ah i kithawi ngeingai ding, i lawm le gualte i zot ding tua zong kitheisak kiphawksak kik nuam hang. Hi-in ah mawtaw tam kha ding ahih manin ah parking tawh kisai in ah inntek pawlpite ahih leh hih lamah mate open thum zong a mun ding kigel kikawm ahih manin ah tua tengah en usapi in ah parking i bawl masak ding. Tua hi leh vai tampi tak limtuam ding hi cih mate tua zong a kithum nawn le a kizasak khol hi ni in ah i mawtaw khempeuh inntekte a pen open thum lamah i thu pah nang kizasak nuam hang. Zindo ding MD te in ah, Men Department ten security hong sepsak ding a, khangnote zindo tavuan hong sepsak ding ahih manin ah ei pan mun san ciatciat ah picing takin ah i vaihawm theih nading zong kiphawksak nuam hang. Innkuan nipi kal tawh kisai in ah November ni 10 zing ciang nitak a kipan in ah nitak nai 6 panin ah kikhawm ding hang a, kal khat bup sung kikhawm ding i hih manin ah i innkuan ciatciat in ah kizawn in ah mate kuan in ah Pasian phatna nei khawm ngeingai le hang cih zong kiphawksak sawnsawn nuam hang. I resource person dingte program ah zong i muh khitsa ahih manin ah gen nawn lo ding a, a thulu dingte pawlkhat hong sak ning hi. Nipi khuavak ni zing ciang nitakin ahih leh zi pasal a neih huai mah hiam? Phot zawzen a maw, innkuan nipi zi pasal a neih huai mah hiam cih thulu hi ding a, Enga ni in ah innkuan nuam i cih, Nilai ni in ah အိမ်ထောင်တွင်းဆက်ဆံရေး cih tawh hi ta leh a kik ciangin ah upna kibang lo innkuante buai theihna, upna kibang lo innkuante buai theihna. Tua ciangin ah Friday ciangin ah စံပြခရစ်ယာန်အိမ်ထောင် cih thulu hi ding a, Saturday a khak ni in ah Khristian innkuan le veng le paam, Khristian innkuante in veng le paam tawh bangci in ah na sem khawm thei ding i hiam? innkuante i tuahkhak theih zel thute lungngaihna thalakna hong hi ding ahih manin ah innkuan tek zong kikaikhawm ding hang a, home-cell tek pan zong choir om ding, department WD ten zong drama kisem, CE ten zong kisem, khangno ten zong drama cih bang nop citak a kinei ding ahih manin ah i kihel ngaingai ding, tha i lak ding, mate i nuntakna innkuan mailam i kalsuan zia ding i muh khol hun hi ding hi ci-in ah zong kizom nuam, kizom phapha nuam hang. Tan 10 ongte, Tedim Association te makaihna tawh 15 November hong tung ding Sani ni ah sun 12 pan nitak nai 5 hun sung ei biakinn mah ah hi ding a, inn nuai social hall ah pahtawina kinei ding ahih manin ah pen loin ninsin ah kiat teng hi ta leh ei nu le pate mimal khat ciat zong kihel nang kizom nuam hang. Sagihna, YCBCF Combined Service tawh kisai in ah tung ding November 16 ni in ah CBC i veng ah Combined Service kinei ding a, thugenpi ding ahih leh Reverend Khoi Lam Thang, BSM, Bible Society of Myanmar pan siapa in hanthotna neihsak ding. Choir kidemna zong om ding a, MS Song Ya pan ah ei mi a kihel thei hi Nicholas in zong Pasian min phatna mu ding ahihnate le ei pawlpi pan zong tan 10 ongte top 10 a kitelna lakah mi thum Pasian a kihel thei dingin ah hun pha hong pia a, a gukna, a giatna le a 10na cih bangin ah kihel thei hi man a lungdam hangin ah pen lo i kihel nang le nu le paten zong i uap nang tha i kipiak nang, i tate zong tan 10 kah nai lote tan 10 sim lai cih bang om le zong helpih ding amau in moral support hi ding hi cih zong kiphawksak nuam, kizom nuam hang. Giatna ah 2015 upa kitelna, upa kitel theihna, a kitel thei dingte kum 18 le a tungsiah min sayan inn nuai ah mate office notice board ah kisuang ahih manin ah tua kitelna ah a lunglut lote in Zoom ah i zaksak ding a kiphawksak kikkik hi hang. Kei lemlohna nei ing, haksatna nei ing i cih leh mate inn nuai ah Zoom ah i min i va kigen ding hi ding a, hong tung ding December 14, 2014 ciangin ah pawlpi mite pumsa khempeuh in ah mai kum a ding upa li telna hun kinei ding ahih manin ah ei lungsim ngaihsutnate ei le ei zong kingaihsun khawm in ah na sem khawm pang khawm ding hi hang ci a kizom nuam hi hang. Tedim English Dictionary nusiasa ahi i sia i pu S.T. Hago hi ta leh Pi Luan Za Cingte bawl Tedim English Dictionary bu khat ciang 2000 tawh kingah ta ahih manin ah tua zong i Zolai sin kawm hi ding, Zolai sinna zong hi ding ahih manin ah tua pen neih loh pen mawh ding thupi mahmah kha ding hi cih zong leihuai mahmah kha ding hi. ZIV Lai Siangtho version thak a dang khat zong nei i hih manin ah tua zong Lai Siangtho pen a version tuamtuam sim lehang Pasian hong hopihna zong kibang lo thei ahih manin ah, thangah dan kibang lo thei ahih manin ah tua zong lei thei in om ding hi. MZBC pai ding te lasinna, main department te kikhop man khit ciangin ah Mandalay ah pai ding khempeuh kikhawm a, lasinna om ding a, upa Ning Khan Cin in ah lasinna hong makaih ding hi cih zong a kizom nuam hi hang. Tua khit ciangin ah MD biakpiakna ah upa Khup Khan Mung in ah innkuan vai tawh kisai thugenna hong nei ding a, WD biakpiakna ah Pastor Zan Dun Mang in ah Bible study hong hilh ding hi. Tu kha sung teng Nu Nuam Khan Huai in ah hong makaih ding hi. WYD biakpiakna ahih leh CBC le YSBC te khangnote in pawlpi thum, ei pawlpite tawh fellowship kinei ding ahih manin ah khangnote ahi thei zahzah i kihel nading tha i lak ding, vai khempeuh i dim ding, tua zong kizom nuam hi hang. Khualzinna i theihsa hi a, Associate Pastor le Pastor Dim Za Lun te Dawei ah zinna hi ta leh Pastor Zam Ken Khai Lamka lamah khualzinnate thungetna phawkpih lai ding hi hang. Dahpihna Sia Bial Za Thawng pan aw hi, Sergeant Khai Za Nang in ah 31 October in ah hong nusia ahih manin ah pawlpi in zong amau innkuan tawh kibang in ah dahpihna zong a pulak hi hang. Mai nipi pen innkuan nipi in ah zang ding i hih manin ah home cell om lo ding ahih lam zong kiphawksak lai nuam hang. Dang lai khat ah Yangon ခရစ်ယာန်အသင်းတော်များကောင်စီ ဘက် na sapna lai hi a, ပထမအကြိမ် စုပေါင်းမိတ်သဟာယအစီအစဉ်သို့ ဖိတ်ကြားခြင်းကိစ္စ ci in ah tua tawh kisai in ah biakpiak khopna om ding ahih manin ah pastor, minister lam pan in ah khat hi ta leh, mente, numeite khangno pan khat kitel in ah 15 ni tung ding Sani ni zingsang nai 8 le lang pan ah sun nai 2 le lang dong ah Aung Jetson biakinn ah biakpiakna om ding, kimuhkhopna om ding, fellowship program om ding ahihna zong kiphawksak nuam lai hang. Tuni i zak ding thu nungta tawh kisai in ah siapa Pastor Tuan Khen Pau in tel Lai Siangtho simna Piancil a lian 11 a neu 4 panin ah 6, Piancil a lian 11 a neu 4 panin ah 6 simna hi ding hi hang. Tua ahih ciangin amaute in, "Hong pai un, leitung buppi ah eite i kithehthang gawp loh nadingin ei a dingin khuapi khat bawlin, a dawnin vantung a ban ding tausangpi khat lamin eite minthan nading khat bawl ni," a ci uh hi. Mihingte lamsa khuapi le tausangpi a en dingin Topa hong paisuk hi. Topa in, "En un, amaute minam khat hi uh a, amaute khempeuh in kampau khat nei uh hi. Hih in amau sep ding a kipatna bek ahi hi. Tu-in sep dinga amau vaihawmte amau a dingin hi thei nawn lo ding hi." Babel panin ah Jerusalem khuapi lamah cih thulu tawh hanthotna siapa'n pia ding ahih manin lungsim ngaihsutte nate zong kiging ciat in ah Kha Siangtho nasepna zong mawkkhawm ding hi hang. Tu-in ah church choir a sam hi pah hang. A masa pen in ah tu zingsang hih bang hun hong hun pha ngahsak ahi i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina khempeuh tangtawn tung ta hen. A nihna ah pawlpi in ah sep ding bawl ding vaihawmna tampi tak a neihte sungah Cimnuai innkuante a ding ci-in ah hun hong hun pha hong gelsak man un ah pawlpi makai upa siate zong in ah pawlpi mimal khat ciat tungah lungdamna a thak in ah ka hong pulak thawh nuam hi. Tua khit tak ciang hih bangin ah tu zingsang Cimnuai innkuan kikhopna sungah hun ka ngah theih nadingin ah hun gelsak ahi sangkahpih lawm le gualte tungah nakpi takin ah lungdamna ka ko thawh nuam hi cih a masa in ah lungdamna thu ka gen masa nuam hi. Tu zingsang hun a ka teel Lai Siangtho mun ahih leh ka genna bulpi tua teng sungah cing zo lo in ah a vekpi in sim ni ci leng sau ahih manin ah hih a neu 4 panin ah 6na ciang bek kong teel hi a, ahi zongin ah i lungngaih khop dingin ah ka teel in ah Piancil Lai Siangtho a lian 11na buppi le a masa lam deuh teng pawlkhat ka teel ahi a, ahi zongin ah sim tak ciang sau lua ding cih ngaihsun ka hih manin ah hih tang 4na le lang 4, 5, 6 tua teng kong teel hi. In ah Babel thu tawh kisai in ah i neu tung panin ah Sunday school i kah lai pek a kipan sinsin hang a, lai in zong sa in ah Babel tausang hoih lo hi ci-in zong nidang in ah Sunday school hun kah hun lai khawng zong siate in nakpi takin sinpih hi. Ahi zongin ah hih Babel tausang tawh kisai buaina hong piankhiatna tawh kisai Lai Siangtho siam tampite in ah khiatna tuamtuam na nei in ah tuate sung panin ah tu zingsang hun in ah eite in ah bang cih mit tawh sim ding hi hang cih tua masa in ah kigen masa nuam hi hang. In ah a diakdiak in ah hih ei telna sa a ci lehang mite in ah Babel tausang amau minthan nading un lam in ah Pasian kiangah a pat zawh nading un hanciam in ah tua bang teng ahih man un ah Pasian in awi lo ahih manin ah mihingte kithehthangsak hi ci-in ah eite i telna tua hi. Ahi zongin ah Africa mite in ah amau hih Babel tangthu a sim uh tak ciang bang tawh na sim uh hiam cih leh the transcendence of God ci-in ah mihing le Pasian a kigamlatna tawh kisai amau tua in na mukhia hi. Bang hang hiam cih leh Abraham te i, Africa te i tangthu a tuanthu sungah bang ci gel hiam cih leh, nidang lai-in nupite na om lo hi leh hoih zen ding hi ci hi mah. Bang hang hiam cih leh nidang in ah Pasian, Africa te i Pasian pen mite tawh omkhawm in ah a diakdiak in ah pasalte tawh nuamsa mahmah hi ci hi. Nuamsa in tua bangin a om den kei pen nupite in haza lua ahih man ni khat ni tak ciangin ah tua papite le Pasian nuamsa omkhawm laitak pen nupite in ah vasu sia in ah nawngkaisak in ah ko kiang pan kihemkhen ci-in ah sawl in ah Pasian zong a sawtna ciangin ah ut lo pipi in ah mihingte kiang pan kihemkhen in ah vantung lam zuan hi ci-in ah amau tangthu na nei a. Tua in hih Lai Siangtho a sim simsim un ah mihingte in ah bangzah takin ah ei hanciam zawh thu tawh tausang lamin bangzah takin hanciam ta lehang Pasian kiang mihingte i tha tawh kitung zo ngei lo ding hi cih hong lak nuam hi cih tua pen Africa te i simna hi. Ahi zongin ah Latin America, Brazil lamte in ah amau i simna bang hi leuleu hiam cih leh, hih Babel tausang i sim tak ciangin ah mihingte khat le khat tungah ki-ukluatna, kithuzawhna cihte a deih lohna Pasian in hong kilangsak hi ci. Tua ahih manin ah sal banga, hih banga minthan nadinga na kisepsakna mihing sila banga kipatdahna ahi zongin ah a tuamtuamte khempeuh pen Pasian in deih lo ahih manin ah tua munsan panin ah mihingte kithehthangsak hi ci-in ah Latin America te in amau tua bangin ah na na sim uh hi. Ahi zong tu zingsang hun in ah kei gen nop thu in bang hiam cih leh, ei Zomite in ah bangci sim ding? Hih Piancil a lian 11 i sim simsim in ah bang thu ngaihsun leng hoih ding hiam cih tua tu zingsang hun in ah kei ngaihsut tawmna thu hong pulak nuam ka hi hi. Hih Babel thu a cingtakin ah i theih nadingin ah Piancil a lian 10 ah nung kikkik in ah, Piancil a lian 10 a neu 8, 9 lamah i lehsim tak ciangin ah Babel tausang kilam theih nadingin ah kua in makaih a, kua in a uk hiam cih pen kimu thei hi. Piancil a lian 11na sungah kua in makaih a, kua in kumpi sem hiam cih kigelh lo hi. Ahi zongin ah tua tausang kilam theih nadingin ah kumpi kician le kumpi vanglian mahmah khat a kisapna pen kimu thei hi. Tua hi-in ah Lai Siangtho sungah hih Piancil a lian 10 a neu 8 panin ah 9na i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, tua hun laitakin ah Pasian muhna panin ah a minthang masa kumpi ahi Nimrod a kici kumpipa khat na lam hi. Tuapa pen Babel tausang lam nadingin ah Babel kuam le tua Shinar a kici Babel lamna kimgam khempeuh uk kumpi vanglian mahmah khat hi a, bangzah takin vanglian hiam cih leh tua hun lai-in ah paunak a neihna uah Pasian in ah nang Nimrod bangin ah mi minthang dingin thupha hong pia ta hen ci-in ah tua zahta dongin ah mi vanglian khat in ah thupha piakna zong gentehna kizang Nimrod hi a, ama i minkhiatna limlim pen bang hiam cih leh rebellion ci-in ah langdopa, lehdopa cih bangin ah a khiatna, a kikhiatna na hi hi. Tua hi-in ah Lai Siangtho i et tak ciangin ah hih kumpi vanglianpa in ah mihing tungah zong ukna nei in ah saben zong siam hi ci hi. Tua ahih manin ah theologian C.S. Song in ah bang na na gelh hiam cih leh, hih Nimrod i cih Babel tausang lam nadingin ah makai kumpipa pen mihing tungah zong thunei mahmah, vanglian mahmah bek hi lo-in ah ganhing tung nangawn ah zong vangnei thunei mahmah khat hi ci-in ah aman na na gen hi. Tua hi-in ah hih Babel tausang kilam theih nadingin ah a minthang a vanglian mahmah, mite a thuzawh a thazawh, aana tawh a makaih zo kumpi Nimrod hi ci-in ah Lai Siangtho sungah a masa lam i et tak ciangin ah a vangliatna thu Lai Siangtho in na na gen hi. Tua hi-in ah ama i tua ukna sungah Babel tausang ama minthan theih nadingin ah mite a kithehthang loh nadingin ah tua bangin ah aman ama i thuneih thuzawhna tawh mite na semsak in ah hanciam hi a, ahi zongin ah Pasian in ah tua bangin ah ama khutnuai panin mite sila banga nasepsakna, mite bawlsiatna, thaui thadan tampi bei in ah, mihing phattuam nading ciang tawh na a sep pen awi lo in ah, a tangthu et tak ciangin ah awmian lo in ah mihingte pen kithehthang zaw hi cih kimu thei hi. Tuni in ah Kawlgam naingai tangthu i et tak ciangin ah hih lai mun san ah zong a thei zong tampi tak kiom ding, laisim zong tampi tak om ding, tua khit ciangin ah naingai lam tawh kisai zong a lihlam pawlkhat om ni in ah, 1950 khit lam ciangin ah U Nu in ah a mipite kiangah, kei me nong piak uh a, nong panpih zawh uh a, ukna za ka ngah zenzen leh Kawlgam pen Buddha bata biakna gam a suah nadingin ah hanciam ding hi ci-in ah aman me na suai hi. Tua teng tawh mipihte thuzawh in ah tua bangin a na gen tak ciangin ah ama i nasepna hong kilang toto in ah, ama i gelna bang mah bangin ah za zong nei takpi in ah, ama i nasepna naingai tamate in ah Brahmanization ci-in ah i ciapteh ahi three Bs. Tua thum tawh Kawlgam hong makaih to in ah, i Kawlgam sungah minam tampi a om kim lai, minam khat Bama Lumyo hi dingin ah hong hanciampih hi. One race. Minam tampi om kim lai, minam khat bek suah nopna, one race, tua tawh kalsuanpih. Tua khit tak ciangin ah pau le ham tampi tak a namza valval a omna Kawlgam leitang hi kei uh napi in ah, one language, Bama zaka, Kawl pau bek kizang dingin ah aman a policy hong lai in ah, tua khit tak ciangin ah biakna tawh kisai zong tampi tak, tua hun lai in ah Christian ahi zongin Muslim, Hindu, a tuamtuam biakna tampi tak Kawlgam sungah a om khin hi napi in, ama i thuneihna tawh one religion, biakna nam khat bek suah dingin ah hong sawm hi. Tua bang teng tawh hih Brahmanization na khempeuh, Bama Lumyo, Bama zaka, Buddha bata, tua teng khempeuh tawh hong kalsuanpih ahihna kimu thei hi, tangthu i sim tak ciangin ah. Ahi zongin ah ama i gelna khempeuh pen bang tawh kibang hiam cih leh, den a Babel a i sim ahi Nimrod in ah ama i ukna nuai-ah a ukcip nop bangin ahi kim lai pen, ama i thuneihna tawh a ukcip nop kim lai pen, tua ama uk hun a kipan pen kithehthangna hong piang zaw in ah, a diakdiak in ah tua i behte i galkap KIA khawng, KIO khawng pianna pen hih ama i huzak, a diakdiak in ah a zak lo pen bang hiam cih leh, Tapidaw biakna tampi tak a om kim lai pen hih Buddha bata hih loh phamawh hi ci-a hong hih tak ciangin ah kiza lai in ah, tua hun a kipan Tayinta mualtung mi khempeuh zong kithehthang in ah lungsim kilangpanna, kikhenthangna tampi tak hong piang ahihna pen kimu thei hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh, tampi tak a om pen khat suah ding bek, ama i thuneihna tawh, ama i vaihawmna tawh kal a suan nop manin ah tuni ciang dong khasim phial in ah mualtung mite le kumpite kimuh ding kisam den kei in tu dong pen khat le khat kikal ah kimuanna, ki-ukna ahi zongin ah tuamtuam tampi tak pen om zo nawn lo in ah hong kisiacip suak zaw hi. Ahi zongin ah Mangtangte laigelh siam khat khat in bang gelh hiam cih leh, Bogyoke Aung San in ah unity in diversity tawh Tayinta mualtung mi khempeuh hong kaihkhop manin ah, Aung Myint in ah Panglong Sachok zong a kivaihawm zo suak hi ci. Kibat lohna tampi tak gawmtuah in ah, aman na hong sep manin ah Tayintate hong kaikhawm zo hi a. Ahi zongin ah U Nu hun tak ciangin ah unity in uniformity ci. Tua tawh kaikhop tak ciangin ah kithehthangna piangin ah kumpi le mualtung mi Tayintate kikal ah nasia takin ah kithehthangna piang zaw hi cih pen i Kawlgam thupiang kimu thei hi. Tua hi in ah hih i et tak ciangin ah Pasian i deihna pen bang hiam cih leh, Tua banga mihingte tungah ei thuneihna tawh ki-ukcipna, ei vangliat nading deihna tawh ki-ukcipna pen Pasian in deih het lo ahihna kimu thei a. A diakdiakin ah hih Babel panin a kithehthang mite i nuntakna pen bang hi bang hiam cih leh, Paikhiatna sungah Pharaoh i gitlohna nuai-ah na sem in ah, gimpi tawlpi ah sila na a sem Israel mite a suahtak nading tawh kibang na hi hi. Pasian in ah mihingte i tangthu sungah a kisimmawh a genthei mi dongtuak tampi takte i thumna tauna awte za in ah, tuate sung panin ah suahtakna a pia thei Pasian hi cih pen kimu thei hi. God the Liberator. Tua hi in ah Babel hun in ah kumpi gilo, kumpi vanglian Nimrod ukna nuai panin ah mite Pasian in kihethangsak a, Paikhiatna hun tak ciangin ah kumpi gilo, mi bawlsia le gimpi tawlpi ah na semsak Pharaoh khut nuai panin ah Pasian in Israel mite na na honkhia hi. Tua pen tuni in ah ka teel i thulu tawh kizom hi in ah, Babel pan Jerusalem zuan i cih tak ciangin ah Babel lungsim i cih pen tuate pawl, ei bek thuneihna, mite tungah thuzawhna cih bangte pen Pasian in deih het lo ahihna tua, tuate khempeuh i nusiat ding. Tua khit tak ciangin ah a nihna bang hiam cih leh, Babel tausang panin ah a thupiang in ah pau kibat lohna hangah kithehthangna, pau kitel lohna hangin ah kithehthangna mun, a tomin ci lehang kibat loh mana kithehthangna mun ahihna pen kimu thei hi. Pasian in ah hih amaute i pau kitukalhsakna, pau kibat lohna pen bangin na zang hiam cih leh, suahtakna in na na zangsak hi. Mite in ah inn that sangpipi, Babel tausang a lam ding lai un ah, a gimna a tawlna uh sana la pia ngam lo, la lehdo ngam lo in a om laitak un ah Pasian in tua thu a ven theih nadingin ah hih pau kilamdanna, pau kitukalhna tawh Pasian in ah na sem a, a cian phet ni tawh na na zang hi cih kimu thei a. Tua khit tak ciangin ah ka gen nop bulpi bang hiam cih leh, Babel mun i cih in ah pau kibat loh man le kibat lohna tampi tak hangah kithehthangna mun zong ahihna pen hong kilangsak hi. Leitungah tuni in ah pau 8000 val bang, 9000 bang a omte khempeuh pen khat suak thei ding cih pen ahi thei lo thu ahihna le, pau kibat loh manin ah minam kikal ahi zongin ah, gam le gam kikal kizopna ahi zongin ah tampi tak buaina na na om ngei hi. A diakdiakin ah 1895 kum in ah Japan galkapte a thahat laitak, a minthan laitak uh hi in ah, tua hun in ah amau sem gam pen na na simin na na zo uh a, May kha 29 ni, 1895 kum tak ciangin ah Sente in ah amau ukna nuai-a gamke khat ahi Taiwan gam pen Japan-te i ukna gam dingin ah na na ap uh hi. Tua a na apna uh a thu a zak tak ciangin ah Japan galkapte in zong tua Taiwan gam hong sim hong sim in ah, ni khat ngasa ben tawh kivak a nungta khuaneu khat hong sim ding hi cih thu kiza hi ci. Tua tak ciangin ah tua khuate in ah a laisa ei peuhmah pen hong sim leh simang beimang pen mah dingte bangci le hoih ding hiam ci-in ah a khuazang un ah thu kikup khopna khat nei hi ci. Tua thu kikupna sungah a pil a thu thei teng zong pai in ah khuazang un ah kikum in ah tua le inn khat panin ah unau nga a pil tengteng nga kihel hi ci. Tua teng in ah bang gen hiam cih leh, bangbang hi zongin ah ka gen ding thu thei ing. Hih Japan galkap teng tun tak ciangin ah hih bangin gen le hoih ding hi. No nong sim uh tak ciangin ah ko kong do kik nading uh tha le ngal kicing bangmah nei te hi kei ung. Bangmah cih kei un, sum le pai na kisap uh leh sum le pai ka neih bangbang hong pia un. An le tui na kisap uh leh an le tui na kisap bangbang hong pia un. No pen ko hong lehdo ngei lo ding hi ung. Tua ahih manin ah hehpihna tawh note i sila hong suak zo nung in ah kuamah hong that se kei un ci-in ah gen leng hoih ding hi ci-in ah kithukim ngeingai hi ci. Tua tak ciangin ah khuazang bup un ah hoih mah hi, tua bangin gen ni. Kiniamkhiat takin ah hih Japan galkapte kiangah va phul ni ci-in ah kithukim a. Ahi zongin ah a poina khat bang om hiam cih leh, tua banga gen thei ding Japan pau thei om lo ahih manin ah buai uh hi. A kidot, a kidot uh tak ciangin ah tua khuata sung panin ah Japan pau a pau thei ding kuamah om lo ahih manin ah a cihna uh thei nawn lo. A gen nop uh thu thei, a thu a la khempeuh zong hoih, kithukim. Ahi zongin ah Japan pau in ah amaute kiangah a pulak thei ding a om loh tak ciangin ah, bangbang hi leh i dan hong tel theih nadingin ah vaihawm ni ci-in ah hong kikum un ah, mei, hih laitui pawlkhat tawh, tua khit ciang lai gelh theih nading a laikung pawlkhat, laidal pawlkhat tawh tua unau ngate Japan galkapte kiang lam va zuan in ah a thu dan a pulak ding va pai uh a. Ahi zongin ah a phual a tun tak ciangin ah galkap, Japan galkapte in na na um ci-in ah, amaute in ah a gen nop thu zong thei lo, a gen nop thu pulak thei lo, a cih dan ding zong thei lo in ah, a sawtna ciangin ah a letmiauhna in ah, a laikungte a lutung ah koih in ah, a laidalte a tungah koih in ah, a vanpuakte a tungah koih in ah, tua bangin ah a om ngeingai tak ciangin ah Japan-te in ah na na tel thei lo ahih manin ah a vekpi in ah kap lo in ah, tua bangin ah sihna thuak in ah khuazang bup un ah sihna manna nakpi takin a thuak uh hi ci-in ah Taiwan Data thu sungah kigen ngei hi. Tua hi in ah pau kibat loh manin ah leitung tangthu sung i et tak ciangin ah tua bangin haksatna thuak ding tampi tak zong pen kitelkhialhna le sihna manna zah dong thuak in ah haksatna tampi tak hong piang ka na hi hi. Hih thu in bang phawksak hiam cih leh, pau le ham kitel loh manin ah leitungah sihna manna kilangpanna tampi tak a piang ahihna kimu thei hi. Tua hi in ah hih amau tangthu ci kei ni, ei mite sungah zong i pau i ham i kibat lohna tampi tak om a, i tel loh zong tampi tak om hi. Tua hangin ah zong kithehthangna zong tampi tak ei mite sungah om in ah, pawlpi ahi zongin ah a tuamtuam tampi tak kithehthangna om hi. A diakdiak in ah ei mite adingin ah i Bible pen Ciimnuai tawh kibang hi ci mai ni, tu zingkhang Ciimnuai gospel. Ciimnuai i cih pen Zomite i tangthu kipatna hi phial a i tuat hi a, tua panin ah kithehthang mangin ah Sihzang, Teizang, Zokhawno a tuamtuam tampi tak i thehthangna mun hi in ah, ei adingin ah gamlapi kul lo a, ei adingin ah i Ciimnuai pen Bible tawh kibang in ah kithehthangna mun ahi hi. I kibat lohna tampi tak kaikhawm ni ci leng, nupa zong beh kibang lo ding hi pah phot. I mel zong kibang lo, ngaihsutna zong kibang lo. Pawlpi khat sungah pau le ham zong tampi tak a omna mun zong na na hi pah in ah, tampi tak ei mite diakdiak nupa beh kibang lo. Pawlpi sung minam tampi tak kibawlna cih bangin ah tampi tak i kilamdanna tampi tak om hi. Tuate sungah kitelsiam ding pen thupi mahmah hi. Tua hi in ah khatvei hih pau kibat lohna tawh kisai pen ka tuah ngei thu khat in ah, gospel pai in ah Pangsak ka tun tak ciangin ah, tua lai-a nasemte in ah, "Buai lo pak ung," ci-in ah ka lawm, ka gospel vakpih nu khat kiangah, "Hehpihna ka buai, hih fulunte na sahsak pak o," ci ve. "Suankang sungah fulunte na sahsak pak o," ci. Tua le ka lawm thei vet lo. Thei vet lo ahih ciangin ah tawl khat ding cip in ah tua le, "Siapa Boih, bang a?" ka cih leh, "Tu man nupi khat in ah fulun le suankang ci ci a bang ai tam," ci e maw. Tua le, "Aw, haksa kei," tua le, "Tua lo thangte belpe sungah na khahsak in a ci hi ei, tua hi ei," ci. Tua ciangin ah teu pan ei ve. Ka cih nopna ah i pau tua bang ciang dong i kibat lohna dong tampi tak na om hi. Ahi zongin ah tuate khempeuh pen i kibat lohna, i kithehthannate khempeuh pen Babel lamah koih in ah, tu zingsang ka gen nop in ah Babel panin tun Jerusalem a zuan ding ta. Jerusalem cih ka gen tak ciangin ah Sawltak a lian 2na tua a ciah nuam i hi hi. Sawltak a lian 2-na i sim tak ciangin ah, Tapidaw tangthu ei Khristian upna dingin a thupi mahmah ni zong hi in ah, Pentecost ni in ah, gam tuamtuam panin ah Pentecost pawi sim in ah, leitung mun tuamtuam panin ah mite kikai tua in ah pawi hong sim uh hi. Pasian Kha Siangtho nasepna tawh tua ni in ah, tua mi tampi tak, pau tampi tak a omte pen khat le khat kitelsiamna hun hong tung ta hi. Tua hi in ah, den a i gen ahi, i gen masak ahi, Babel i cih mun. Ei bek thuneihna, ei bek i gualzawhna tawh ki-uknopna, mite thuzawhnopna cihte pan hi ta leh, kibatlohna tampi tuamtuamte pan hi ta leh, tuate pan kikhinkhia in ah, tuni in Jerusalem i tun tak ciangin ah, tuate khempeuh kilemtuahna, hun khat lai-in Babel ahih leh pau le ham kibatlohna hangin ah kitelkhial in ah kithehthangna mun hi mah ta se leh, Jerusalem hong tun uh tak ciangin ah, Sawltak a lian 2-na sungah amaute khempeuh pen, pau kibang lote khempeuh pen kigawmtuah kik in ah, amaute khat le khat tungah kitelsiamna Pasian in pia hi. Pasian in ah thu um Kha Siangtho a nei mite tua hi in ah, deih dan ahi a. Ahi zongin i phawk ding thu khat in ah, hih Pentecost ni in ah Pasian in amaute pau tuamtuamte khempeuh pen kibangsak hi ci lo hi. Ahi zongin ah Pasian Kha Siangtho makaihna tawh kitelsiamsak hi ci bek hi. Tuni in ah i pawlpi sung, i minam sung hi ta leh pau tampi a om khempeuh pen khat hi ding hi cih pen hi ngei lo ding hi. Ahi zongin ah Jerusalem i tun tak ciangin tuate khempeuh pen kitelsiamna tawh i minam sung, i pawlpi sung i kalsuan ding thupi mahmah hi. I biakna zong kibatna zong tampi tak om ding. Pawlpi khat i hi hangin ah upzia sanzia, lasak ciang a mitsi nuam a diak nuam pawl khawng om i lel inteh, a thangah lote tu lel inteh, ahi hang khat le khat kitelsiamna tawh pawlpi sung, minam sungah i kalsuan ding pen thupi mahmah ding hi cih kigen nuam hi hang. Ciamnuih ka zang ngei khat in ah, Laituite ci, Siamanu Khuapihte in ah, RC upa khat le Emmanuel upa khat kiciamnuih hi ci. Amah Emmanuel upa cih khawngte pen amau bel a cilgil mahmah. A upna len kip teta pawl hi in ah, 11 zong manman a pia, biakna lamah a kinbawl pawl hi in, tua le RC upa pan bel bangmah mu mel lo hi tua pen. Biakna dangte pawl pen. Le na cihsa buang no pawl bel a bei ding hi lo diam ci ci ve maw, biakna dangte. RC bek ni khat ni ci om ding, no pawl bel a bei bei dingin, tua mai ne kiap leu cin hoih ding hi ci in ah gen hi ci ve RC pan. Biakna dangte bel bei lel ding, ni khat ni ciang RC ve hi ci tua le. Emmanuel upa pan zong bang ci lo hiam ci le. Le tua le na gen dan ding hi le, tapidaw a bei ding dan hi dei ve maw ci na gen hi ci. Cidamna ah minam sungah zong biakna hangin ah khat le khat kilangpan ngei in ah, bangmah hi kei hih pawlpi, hih pawlpi pen Pasian tawh kigamla cih bangin ah kilangpanna le kineuhna zong om ngei mah inteh. Tuate pen kibat lohna tuamtuamte khempeuh pen Babel hi. Ei pawlpi bek thupitsakna le ei a bek thupitsakna pen Babel hi. Tuate nusia in ah tuni in ah Zomite, ei mite in ah Pasian i makaihna nuai-ah Pasian Kha Siangtho a sang eite in ah kibat lohna tuamtuam tampi khempeuh gawmtuah in ah kitelsiamin pawlpi sung, minam sungah a kalsuan ni Topa min a khat ciat thupha hong pia ciat ta hen. Babel panin ah Jerusalem ah a kalsuan hi ciang hi. Lungdam tua ta ciang. A bawlsate tan dingin lei-ah hong kumin, a nuntakna hong pha i Topa Jesu hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le mihing lungsim hangin kikhen thang a omte Pentecost ni-in gawmtuah a, a kalsuanpih Kha Siangtho ompihna in hih laitak a ding note khempeuh tungah a thakin hong tung hen la, tatsat loin hong om pai suak ta hen. Amen.